Papa, papa yo. Mama, mama, Titus, Titus dey here. Who dey that bedroom? Make he come outside. Wetin I do now? No, I dey clear cobwebs. I know, I know, I know, I know. Who dey that bedroom? What's that? Mama, mama, mama. Where everybody for this Titus, come here. Leave me. Titus, wetin I do? Come here. Where your wife today? You go dey here. Where everybody for this place? Caretaker, leave me o. Wetin I do? Wetin happen for here? Wetin happen? Now wait, wait. Everybody must gather for here. So come, madam. Just dey go out for come dey hear. Because if I dey talk now, people go say I dey talk. Una know wetin happen today so? No. I just come out o. I say I bin wan go check, you know say una dey gossip me since I buy that motor. I wan go check out whether una don thief my car steering. I just dey go on my own. Now I come see Titus for that place. First of all, I fit say dey connect this wire for here well no. Before I know, I come view e eye. I come see say dey watch this girl naked weapon. Hey! I bin wan try to look, but I come say no, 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 you know, we dey forbid am for our family, you know, we no dey look. I come dey follow Titus trace. I follow Titus, I see say e dey enjoy the thing. So na make the thing, I no fit just bear am. Now I come say this thing everybody need to know. Oh, Oga Titus, you are peeping me, Okwaya. So you are peeping me. Hey! Wonder shall never cease. Kai! Hey! Heavenly Father, Heavenly Father, I know you are on the throne and you looketh into my heart. Eh? You are the God that seeth both in the secret, in the dark, and the open. Amen. Me. So if somebody tell una say me, anya m na-eji ahụ ihe dị nsọ, m nwere ebere inyo m, enyocha. Are you beautiful madam? Then what are you doing there? I was sweeping when you passed here. Wasn't I sweeping? You are sleeping. Then, okay, if you are sleeping, what about this dirty place? Answer. I was sweeping. No, no, wait, wait, wait. Wait, wait. Now I understand wetin una dey talk. Bros, so he say my husband dey peep who dey baff. And dey check the naked weapon. Hey! She get stretch mark for the breast or this thing because I no see am well. Okay. You see am too? No, I no see am. Me, I go say I dey craze. I no see am. Second victim. Wait o, he dey peep woman wey dey baff, wey naked dey baff. Can you imagine? No, you wear cloth dey baff. Hey! You go dey peep woman, abi? Me ke. Na wetin dem talk, abi? Na wetin you talk, bro? Na allegation. I see am with my eye. You go peep woman. Yes. If you peep woman, wetin happen? No be me. Na the same people. No be me. I just say, who you peep? Mistake. I no peep anybody. But if I go peep, if I must peep, enwechara ndị gbara ọkpụrụkpụ. There is barrister in this compound. There is a medical doctor. There is ihe in this compound. Ya bịa wuru onye nke the lowest class person in this compound. Titus. Titus. Is that what they are saying? Titus. Hey! I can imagine you peeping. Na now I know say una two, eh, I can imagine. Dey do contribution for una take do this marriage. I pity for una. I see you and you. In case if I come back, if you tell me say stretch mark dey your breast, wetin I go use your eye see? Abeg, carry your hungry go. Because na your mind now, you don catch thief. Imagine, na your mate dey catch money, dey bring money, you dey catch person wey dey clear cobweb. Cobweb don kata, wey say I make I clear for compound. Una get mouth. Ah, I throw salute for you. Enter inside. CWO. Nwụrụ nwa nkịta gị nwụkwa enu ụlọ. Carry your dog enter inside, Joe. There. Hello, sir. For jail, no. Look at them. Shameless mother. You don pass this thing wey you dey do. You don pass am. Rogue. Hand robber. You don pass this thing wey you dey do. You wey dey thief phone nko? Okoro white rubber shoe. Stupid boy, I no go blame you now. Oke Haran. Oke mkpi. Oke mkpi. Get away. You, man, get aside. Wetin stand there? Wetin, wetin, if that thing touch me, I just break your eyes now. Come on, get out. Abeg, go complete your deliverance. See her. Instagram, peepers, peepers. No go back. Come here. Come and stand here. Ewu. You go there, open nyash. No. You go peep, eh, nkwa? Me. Because I dey cover up. Asị m iji isi ụkọta. Early morning don dey sweep. Small time I hear reggae. Next time, gị makpuru n'ime gospel. Eh? I just talk this one, make I take cover up. You know wetin you be? You be who? Who? You get me to content. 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 I'm enyogo. Patient, have patient too. For where? Have patient I don lose my patience. This children, everybody carry phone o. Eh. I no wan appear for Instagram or Facebook o. Wetin dem wan take you? Everybody carry. dey go now. I dey sweep before. Papa, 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 yo. Mama, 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 yo. Lord, you are more beautiful than